MCA wa wondi ya Kachumi Mithika Mucheke augite untwire bwa Mumiru nibubatire kwithira bwitiirwe na kwonanua kenda butikaure, akiuga ekira ciringi milioni 2 kenda utetheria kwambararia untwire bu. Miario ii ni igwati mbaru ni akari na MCA bangi kiri mwonanio untwire ntere cia Ogoti Iembe South. Dennis Mugendi na riboti ii. Mumiru augire muta untwire bwao inkombo. Na aracoka arauga kirira kiuraguri nakio, ii ntuku ya mambura ja untwire bwa Miru jaria jathithikite nturene ya Ugoti, wandini ya Kachiu, Igembe South, mambura MCA Mithika Mucheke na wa kanuni Josephat Mugambi barugurite na nkiru inyingi. Mworoto jwa mambura jaja naju juri kumenyera untwire bwa Amiru ba kuma Thusi mwanka Ntonyiri, na buri uritani kiri nthuki ya nandi. So, niguo untu tulengete kenda twomba kuelimisha. Kethira ni mantu ja cultural, aana bagwata na antu bagwata, ni kenda tucokia ruuya ruria rwatere mukaro, nontu nthuki yetu ni icabukite, itikwathurana mukuru, itikwathurana mwekuru, itikwathurana mwana. Kenda tubarutana, twibera ari mwanka jwa mwana na mukuru jwakinyaira. Rwimbo ruu rwainagwa kiathone ki? Rwimbo ruu rutainagwa riria baba au bario, rwainagwa riria bwi nthukine cienu, kenda twathurana ucabuki bura. Bungi nabu tulengete u twauthurania antu bau tubarete amwe, tubarutane practical skills, technical skills, iria baumba kwitethia, nontu antu betu ba tene batarigaa indo, batarigaa becaga, batigwita kuruta ngui, ka betaa kurithia, bageta miundene kurima, tubarutane, tubonie antu ba tene batarigaa bati ngui kana kunyua nchobi na drug abuse, mwanka aana betu bakaremwa ikuurana nontu miri yathukire na batiumba kumenyera nja. Bamenye aria tumite na bamenye aria turi, nontu gwe indindite aruko, indirite cuene, na inyuite akiao. So ndira mwana okwa ndiranyua akiao, amenye nimetoka mbali. Mbere njira ii ni njia nontu ni kuritana aana betu miturire twatura ira akuru a bayuyu na baria bangi batura. Nthoni iria ikwaikonua thaa ii mbere na itikiara nontu antu ana ibaritanawa njira ya gwita bwega na mantu jamea. Na igwe untu bwambiritie, twambiritie kiatho ki, ikenda miturire ya thabu itumite tuyukie miturire ya gutethia Mumiru na yatethia mwana o Mumiru. Riria Biblia yethira i mantu ja kimila kana ukuria untwire bwetu, twi aa antu babati gwita ki bangi beboracia nyungu ijiri ya ruambi, kacua ka ikambi, bina biini biambi, kenda tumba gwika kimila kietu na kuurania kirira, nontu nakuo Mumiru wa kirira kiuracio muntu ethia atia? Wakiona. Mambura jaja jakarika ntuku ya Jumamosi na jathithikaga o rimwe o mwanka, niuntu bwa gwitia kugwatwa mbaru. Ukiotegera aturi betu ba Tharaka au, bena cultural center, Kura Gate, na balengete Meru National Park. Na tukiotegera Meru National Park, part iria nene ni Meru County iri. Tukiromba thirikari ya county, thirikari ya national government itwakire cultural center aa Ugoti. Iguni ndi MCA wa area iyi, kamwire budget iria tukukwithia thaa ii turenda ndita ndirikira milioni 2, kenda tura tenti 10 ciria gwatumaira. Na ndi muceke uni ankwire, na nwisi uni mbithaira ndi umwe wa kamiti ya budget, bakwona wekira mbeca iu, bwana Muceke, riria wekira mbia baatu natwe twi kamitine ya budget, no mwanka tuciikire kana twiciithire twaikulukia, nikenda antu betu ba Ugoti na ba Kanuni tugomba kwona antu aa tukethira tugetha ciatia. Na ngo Muceke ibwega, nontu bwa utenga mbeca cia gusupport this initiative ya Cultural Center. Kethira na ara iguru mwakuru utwikite mpanga, atiumba kwithira akiririe mbeca iu cia ku. Nontu no utenge mbeca, no acialuna, akwecika uria mandibuti na miringiti. Iyo kwenda nontu media ya tutumane onyo mbeca igakugura miringiti na mandibuti cia Cultural Center. Itugwatana bau? So turi aa kenda tumba usupport kiatho kii kia youth, na baatu obisi yetu, Tukeria gusupport gukumbikana. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Ugoti, wandini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.